No nii , tere kõigile kuulajatele , huvilistele . Mina olen Ingrid Maadvere ja mul õnnestus enda kõrvale meelitada Kirgi Loorent . Oleme täna Tallinna Haridusametis , et rääkida tegelikult interneti turvalisuse päevast , aga noh , meil tuli see asi nagu nii pikalt välja , et me räägime lausa nädalast ja tegelikult on kuu ja tegelikult ju võiks sellest rääkida aasta otsa . Ja meil siis täna selleks eesmärgiks on see , et igaüks , kes siit kuulamast ära läheb , siis tal oleks vähemalt üks idee , mida homme teha . ja siis me võtame teilt lubaduse , et te selle ka täiesti ära teete . Me salvestame veebiseminari , nii et kui keegi tahab seda pärast üle vaadata , siis on kõik olemas . aga täna siis suurem sõnaõigus on Birgil , sest tema on tõesti ekspert , mina olen täna õpilane tema kõrval . Et Birgi , millest me rääkima hakkame ? see eelmise aasta 2007 lõpus üks suur uuring , kus hästi paljud asutused osalesid 4. kuni 9. klassiga , ehk siis küberpähklist räägime . Siis me räägime , kuidas üldse targalt internetis päeva tähistada ja siis meil on hästi palju praktilisi ülesandeid kogutud , mida siis tõesti nagu Ingrid ütles , et homme või täna võite juba oma õpilastele , kolleegidele välja jagada ja eks nad siis nuputavad . Ja siis üks väike loosimine toimub ka lõpus neile , kes siis lõpuni vastu võivad . Ja küberpähkli osas nüüd te võite panna siia chati ka kohe kommentaare , et kas teie seal uuringus osalesite , mäletate , täitsite , nii kaua kui Birgi juba rääkima hakkab . Et toimus siis üle , noh , kuu aega kestis siis küberpähkli uuring . Küberpähkel on siis uuring , mida me viime läbi Tallinna Tehnikaülikooli poolt ja Kaitseministeeriumi toetusel õpilaste hulgas ja ka nüüd täiskasvanute hulgas , et kui te täna selle küberpähkel.ee lahti võtate , siis samal ajal saate ise selle ankeedi täita , mida siis on kuni 11. novembrini on võimalik siis täna veel osaleda . aga siis see eelmine uuring , mille tulemustest me räägime , oli siis tõesti 4. kuni 9. klassi õpilastele ja Eestist osales siis üle 10 000 õpilase  ja oli ka vene koole , kes siis mõtlesid , et väga lahe on samal ajal siis eesti keelt õppida ja siis tehti Google Translate'iga ja igasuguste imetrikkidega siis tehti seda uuringut . ja ma arvan , et noh , arvud räägivad iseenda eest , et vaatame siis , mis siis teada saime . et mure ei ole üldse kodudes tehnikaga , et õpilastel on ligipääsetus üsna hea . aga kui nüüd mõelda selle peale , et kellel ei ole ligipääsetust , siis tuli välja , et see on 4.-5. klassi poiss , kes elab arvatavasti maapiirkonnas  ja ta on koolis selles mõttes natuke nähtamatu , et noh , eeldatakse ikka , et poistel kõigil on tehnika olemas . nii et , aga seda oli ainult 3% kogu vastajatest , kes ütlesid , et oi , mul ei ole . et see on noh , küsimus mingisuguses 30 või 50 õpilases üle Eesti , kes siis tõesti ei omanud . aga ülejäänutel siis on ja nad saavad siis tehnikat kasutada ja asutada internetti . kui me nüüd võtame kooli , siis kooli puhul oli noh , selline natuke teine lugu , et Tallinnas näiteks arvuti ja ringitundidele kõigist vastajatest üle 2000 vastaja oli , saavad siis pooled ligi . Pärnus oli näiteks 56%, nii et Pärnu ja Tartu tegelikult olid siis kõige edumaisemad piirkonnad , kus siis õpilased saavad kõige rohkem tehnikal ligi . protsendivahed on väga väiksed loomulikult , aga ühesõnaga , et seal on arvutitund või on ringitund . Kui me tegelikult teame , et igas koolis täna on midagi sellist , siis noh , vastajad , lapsed siis ka ütlesid . kas ainetund läheb ka siis arvesse , kui ta käib seal või ? No seal oli selline küsimus , et kas sul on konkreetne ainetund , kus siis on päris arvutiõpetaja ja miks me selle küsisime , oli sellepärast , et tavaline aineõpetaja alati ei saa vastutada näiteks küberohutuse karmivate juhtude lahendite eest ja sellepärast tihti koolides , kus on lõimitud , jäävad lapsed tihti ikkagi abita , sest õpetaja ei ole pädev . et need koolid , kus siis tõesti on ainult lõimitud õpe , tuleb siis haridustehnoloogia päeval ju tööd teha , et tema kõik õpetajad oleksid pädevad ka digitaalses ohutuses . sest et noh , need teised koolid saavad siis arvutiõpetajale selle teema nagu ära lükata . Siis me küsisime ka üldise tausta koha pealt , et kas siis võtta oma seade kaasa on lubatud ja siis tuli välja , et vahetunnis on lubatud siis umbes 72%-l asutustest ehk siis lastel ei ole ära keelatud , aga ainetunnis tuli üldse välja , et ainult 40% lubatakse , et õpetajatel on ikkagi kaldus öelda lastele , et pane see nagu seade ära , et see ei sobi ikka meil ainetundi . nii et ma näen , et siin on väga palju tööd veel teha selle koha pealt , et see digi ikkagi jõuaks igasse ainetundi ja iga õpilase ja igasse ainesse .
et noh , ütleme pankrotti ei ole läinud , Aris tehnoloogi on vaja järgmisel 10 aastal , nii et see tuli väga ilusasti välja . aga kirjutage , mis teil koolis on , kas teil on vahetunnis lubatud nutiseadmed ? Et me võime siin miniuuringu 17 kuulajat meil on veel teada saada . aga kui sa nüüd vaatad veel sellist asja seal lõpus on , siis sagedus kasutamise koolitunnis vähemalt kord nädalas , siis tuleb välja , et lauaarvutit kasutatakse , aga kus on lauaarvuti õpilasel kasutada ? Arvutiklassis . mis tähendab , et me tegelikult ikkagi pigem täna õpetust saame arvutiklassis ja sülearvuti ja tahvelarvuti on nii vähe kasutuses , et pigem ja nutiseade on väga kasutuses , ehk siis õpilase oma seade või kooli arvutiklass on ikkagi põhikoht , kus siis toimub õppimine . nii . näed , meil tulevad vastused , vahetunnid nad ei luba . nii et ja mõni lubab . nii , aga teavitustöö koha pealt , seal siis selgus selline asi , et midagi tehakse , aga võib-olla tehakse seda tõesti kampaania korras ja kord aastas . ja noh , ma saan aru , et kui iga õpetaja iga päev räägib , siis ajab uksele aga võib-olla kord veerandist tasuks rääkida , sest et lapse jaoks on aasta väga pikk aeg . et kui ma talle septembris räägib , siis ta novembris enam ei mäleta seda , võib-olla peaks siis nagu midagi rääkima , aga ei peaks rääkima kogu aeg seda , et oo , et pane parem parool või võib-olla erinev moodi , et äkki ühel perioodil on näiteks nutiturvalisus , räägime nutiäppidest , teisel korral räägime tõesti arvutiturvalisus , viiruse kaitsest ja kolmandal räägime omavahel suhtlemisest , et neid teemasid võiks nagu erinevalt rääkida , et ennast ka ära ei tüüpaks . ja no kui laste käest küsisime , et kuidas nemad siis omavahel räägivad neid juhtumeid , siis laste vastused noh , näitavad pigem , et nagu ei räägita . aga miks ei räägita ? sellepärast , et nende jaoks on see normaalne igapäevaelu osa , see ei ole mingisugune asi , mida nad peaks nagu meelde jätma . et nad räägivad kindlasti sellest päris palju , aga nad ei pea seda oluliseks . nii , ja kodud , noh , osad oskavad rääkida , osad ei oska rääkida . aga põnevamaks läks siis nüüd nende oskuste koha pealt , et mida nad siis tegelikult oskavad , et lapsed ise arvasid , et oi , et need, kui hinne 5 on nagu parim , siis nemad oskavad kindlasti 4,5 peale asja kõike teha . siis tegelikult nad arvavad , et nad oskavad , aga tegelikult reaalselt oskused välja väga ei tule . et erilise tähelepanu on all on tegelikult 4.-5. klassi õpilased , kes siis pigem ikkagi ei oska , nad ei oska termineid , kui nad tulevad suurde linna , näiteks Tallinna ja siis peavad wifi'sse ühenduma , siis nemad ikka kindlasti ühenduvad sinna salajasse wifi'sse või mõnesse muusse põnevasse nimesse või kodu wifi'sse , mitte ei vali nagu seda võrku , mida siis võiks valida . samamoodi selgus , et mida vanemad on lapsed , seda rohkem on jamadega kokku puutunud ja kuna nad rohkem kokku puutunud asjadega , siis nad on ka targemad . aga noh , 7.-9. klassi õpilaste juures ikka 20% õpilasi olid siuksed õrnad , toredad lillekesed , kes liiguvad selles maailmas läbi niimoodi , et kõik jamad tulevad nende pihta ja nemad midagi ei peagi tegema . nii et ehk siis 20% ka vanemates klassides vajab kindlasti nagu nõustamist ja tuge . noh , mis meil küsimused olid , meil oli siis see wifi kohta oli küsimus , et millise wifi valid , aga oli ka küsimus , et kui e-kooli aadress on kuidagi muutunud , näiteks HTTPS-i all on midagi muud seal ees või on siis mingisugune kriuka sinna veebile lõppu topitud , et palju seda siis märkavad , et kui sul on 2 veebiaadressi nagu valida , no siis 4.-5. klass tegelikult pooled vastasid ikkagi , et nad valiksid suvaliselt neid asju või ei teaks , mida valida . ehk siis tegelikult me ei ole nagu ise tähelepanelikud ja kuna me ei ole tähelepanelikud , siis asjad juhtuvadki lihtsalt kogemata . siis mis siis veel , küsisime , et kas viiruse nime järgi oskad ära tunda , et kas tegu on viirusega ja noh , kui tuleb sul endalgi mõni äpp vastu , siis noh , arvadki , et on hea umbes , et kui ta mingi viirusskänner on nimi näiteks ja siis sa klikid ise endale selle arvutisse , noh , tegelikult võib-olla siukse face value'ga tänapäeval ei tohiks siis äppe alla ikkagi laadida , et viiruse tegijad oskavad ka head viiruse nime panna niimoodi . aga alla viiruse . nojah , see on jah siuke vanem asi , et me tegime selle ühe kaardimängu , millest me räägime , siis meil oli ka see I love you viirus ja oli cookie viirus ja kõik siuksed asjad olid seal sees ja siis tuli välja , et neid viiruseid nimesid teavad minuvanused ja sinuvanused , aga minust 5 aastat nooremad ei tea  ei mäleta enam . maailm liigub kiiresti . maailm on siuke lugu onju . aga mis oli siis noh , midagi põnev või see huvitav , et siis tegelikult siukesele piraatlusesse ja asjade allalaadimise koha pealt meie noor tulevane põlvkond on suhtub leigelt , öeldes , et kui te panete mul neti kinni või Prantsusmaal pannakse net kinni nendel , kes siis piraadivad , siis see võib juhtuda Prantsusmaal , aga Eestis kindlasti ei tohi juhtuda
ehk siis nad tahavad olla internetis vabalt ja teha kõike , mida nad teevad ja nautida seda elu , ei taha nagu vastutust võtta . nii et see tegelikult oligi suurim tulemus sellest uuringust , et meil on hästi paljud noored , kes ei võta vastutust . kui midagi juhtub , näiteks keegi kukub kuskil tänaval libedaga , siis ta ei oska nagu käituda , et küsib , esiteks ma teen pildi , panen selle kuhugi netti ülesse , siis teen Facebooki laivi sõpradele , küsin , mis nemad arvavad , mida ma võiks teha , siis saadan näiteks liikluskorraldajale , saadan seal mingisuguse emaili näiteks või mida iganes . aga nüüd selle inimesele , kes kukkus , nagu appi minna , vot seda ei ole . et see on sama asi nagu sellises internetimaailmas ka , et ma midagi näen , siis see on minu jaoks nüüd põnev , näiteks kedagi kiusatakse , siis kindlasti ma tahan selles kogukonnas olla , seda näha . ma ise ütlen , aga ma ju ei teinud midagi halba , eks ole , et kui ma ju ei aidanud , ma ei öelnud ise halvasti midagi , aga samas ma ei teatanud ka . noh , ja 10% vastajad ütleb üldse , et ah , ei ole üldse mõtet reageerida ega asjale , et niikuinii paremaks elu ei lähe umbes . ehk siis on ka siukest lootusetu tunnet . aga lapsed siis ütlesid , et vastuseks , et kes päästab maailma , on veebikotka . ehk siis need kolm inimest meil Eestis päästavad siis terve Eesti ära . ja siis järgmisena siis õpetaja lapsevanem on siis ka , et kes kindlasti appi tuleb kohe . et noh , mis meil siis oleks tegelikult vaja , oleks siis seda , et koolis õpilased ja õpetajad ja lapsevanemad teaksid normaalseid käitumismalle ja mudeleid olukorras , kus mul ei ole kellelgi nõu küsida . et mis ma teen siis , kui ma pean selle tee ületama , kui ma pean selle akna lahti klikkima , kui ma pean sellesse wifi'sse kindlasti saama , et mis ma siis teen . et kuidas seda teha turvaliselt , kuidas võtta jälgi , kui keegi mind kiusab , võiks panna tikutopp sinna kõrvale või kell sinna kõrvale või mis need asjad on . et selliseid lihtsaid asju võiks tegelikult osata , ilma et sa peaksid kohe kirjutama veebikonstaablile , et keegi vaatas internetist minu peale vist kahtlaselt . no ja siis tema peab sellele siis vastama , et tal on palju muudki nagu teha . Sotsiaalne surve on ka suur , et näiteks küsisime sellise küsimuse , et kui sina mängid õhtul kaua mängu ja su klassikaaslased on ka seal mängimas , et mis sa siis teed , et kas sa ütled klassikaaslastele , et aeg on hiline , tuleks maha minna või siis mis oleks lahendus , et ja populaarsem lahendus oli see , et lähen ütlen oma vanemad , et nemad helistaksid minu sõbra vanematele ja kutsuksid oma lapse korrale , et mina siis saaksin ka magama minna lõpuks . ehk siis nad nagu lükkavad seda vastutust ikkagi kellegi teise peale , et keegi teine ütles kuskil ja siis ma pean nagu olema , aga ise jumalast ei taha käsi ühe asjaga määrida . vot siuksed naljakad asjad tulid välja . et tegelikult ei ole alati see , et keegi aitab . nii et tuleks mõelda selle peale . aga kui sa nüüd võtad selle uuringu mõttes , et enda jaoks kõige üllatavam oli , ma arvan , et see , mis sealt välja tuli , seda sa ju ootasid , et oled midagi sellist . no seda , et veebikonstaabel päästab maailma ja meie lapsed on andnud vastutuse ära oma lapsevanematele ja õpetajatele , seda küll ei oodanud . Mina eeldasin , et nad ütlevad , et ah , et see lapsevanem on ikka loll ja ikka mitte midagi , keegi meil ei ole nagu võrdväärne partner , aga kui meil hakkab laps ütlema , et minu ema ja isa ja õpetaja on minuga internetiohutuses minule võrdväärne partner , samal ajal me teame , et õpetajad ja lapsevanemad on ise täiesti hädas , siis see on ikka väga halb olukord . 2014 , kui ma tegin oma eelmised uuringud , oli see , et lapsed ütlesid , et keegi mind ei aita , ma pean ise hakkama saama . täna on , me oleme nii palju teinud nagu seda teavitustööd , et sa küsi kellegi käest . no kellelt sa küsid , kui sa küsid , aga ei tea ju vastust . ja see ja noh , ühelt poolt on jah see nagu , et kaks pead on parem kui üks klikk , onju , aga lõpuks need kaks pead teevad ikka selle kliki ära , no siis ei ole ju nagu vahet . et me peame midagi nüüd mõtlema kuidagi teistmoodi , et meil see maailm hukka ei lähe . selle koha pealt , et ega see ei ole nüüd laste koha pealt , täiskasvanud täpselt samamoodi , kõik kirjutavad veebikonstaablile , ka politseinikud kirjutavad veebikonstaablile , küsivad , et mis ma teen , et selles olukorras saab sealt seal Google'ist paremini info kätte . ja võib-olla neid vastu on siis rohkem kui kolm . no olgu või 15 , aga ikkagi see ei saa tervet maailma ära päästa , et ma eeldaks pigem oleb vähem , siis peab ise hakkama mõtlema . nii vaatame siis , kuidas targad inimesed päeva ja kuud ja kõiki neid asju tähistada . noh , tegelikult oleks normaalne , et see küberhügieen oleks meil iga päeva eluosa , aga no okei , tähistame siis vähemalt veebruaris . no me siis oktoobris teeme siis uuringut , et siis saate ka tähistada loomulikult . et homme on siis konverents , konverentsil on osalemas üle 200 inimese või umbes 200 inimest . ülekanne on Postimehes , nii et me kutsume kõiki siis homme seda jälgima , ma loodan , saab ka järgi vaadata . ja siis siin on üks link , et no vaatame , kas me saame selle mingi lahti . Te peaks saama , isegi kui te klikite linkide peal , et proovige , kas te saate , et need peaks olema kõik klikitavad , et ma küll praegu kopeerin teile selle siia ka , aga et peaks kõik asjad lahti saama . et sellel lehel
on siis soov , et kui te teete oma koolis targalt internetis või mis iganes teavitustööd või räägite natukene oma õpilastega asju , pange ennast kirja , palju teid oli , kas oli avatud rühmas , kinnine rühmas , te saate oma kooli sellele suurele Google'i kaardile , et lastekaitseinimesed , nagu te näete , juba on päris palju siin juba koole , kes on juba midagi ära teinud ja usume , et see kaart saab siis väga kirju olema , sest näed , ma näen , et Haapsalu ja Hiiumaa ja kõik need piirkonnad on meil siis Rakvere ja Tapa on veel tegemata , nii et võtke siis teie ka midagi ette . ja siis on sellel samal veebilehel on , noh , sa võid ära võtta selle panna , aga sellel samal veebilehel on ka link materjalikogule , kus siis on nii videod , suurim julgusmäng ja kõik materjalid on siis toodud , et mida siis on täitsa tore on kasutada . et meie anname siin täna juurde veel linke ja materjale , mida kasutame ja need on täiesti osad isegi uued meie jaoks , et mida me oleme erinevate koolitustel kasutanud ja mõni asi on kohe nii uus , et seda polegi kuskil Eestis veel kasutatud . nii et vot sihuke tore asi ka teile . nii , vaatame siis edasi . ahah , kuidas tähistada ? Et kõige lihtsam on alati kutsuda välisesineja . välisesinejad võivad olla siis kui sa oled õpetaja , siis välisesineja võib olla ka sinu oma kooli sees , et naaberklassi juhataja , arvutiõpetaja , rektor võib seda teemat rääkida , aga see võib olla lapsevanem , see võib olla mõni firma esindaja , kes iganes tahaks rääkida sellel teemal . see võib olla ka gümnaasiumiõpilane , et miks mitte niimoodi . siis noh , teine lihtne asi on siis jälle taristutehnoloog või IT-juht aitab siis mingi suurema ürituse koos , vaatate multifilme koos  olete QR koodidega teinud mingisuguse mängumaja peale , kõik sellised asjad . õpetaja saab ise läbi viia , et kes on julgemad , et mina nagu täitsa soovitan vaadata targalt internetis lehel on olemas materjalid , kus on ka slaidid ära tehtud , võite neid siis teha , kasutada ja nende slaidide peal on lihtne , kõigepealt küsite laste käest , et mis nemad arvavad asjast , siis kaardistate olukorda , siis küsite paar küsimust , lapsed ise teevad selle tunni ära , räägivad , mängite mõne mängu ja ongi tehtud  kes on juba suuremalt ette võtnud , võib-olla mingi võistlus on alati huvitav , plakatikonkurss , videokonkurss ja noh , kui muud teha ei ole , siis palun 11. novembril saate siis küberpähkli uuringus osaleda vanemate õpilastega 10 eluaastat . täna see seisuga oli 1700 vastajat juba , nii et väga palju ja noh , püüame muidugi praegu neid täiskasvanuid ka , et hästi paljud olid siis koolid olid ise juba aidanud meid , aga tahaks nagu õpetajaid vastama just ja tahaks koolijuhte vastama  võib-olla lapsevanemaid , kellel , kes aitab meid , siis äkki jagate linki veel oma Facebooki lehel või kus iganes . nii , siis targalt internetis kogumik , uuesti see link on eraldi siit ära toodud . Telia Eesti suurim julguse selline mäng on , tegemist on siis küberkiusamise vastase suure kampaaniaga , mis eelmise aasta sai alguse ja nüüd sellel aastal saab veel suurema hoo , ma olen aru saanud . et seal oli ka üks kaardimäng , mis me tegime  ja seal on ka mõned Youtuberi videod , et ma siin arutasime enne koosolekul , et Youtuber maksab väga palju , et varsti taukari hind , ma saan aru , et nad on nii populaarsed ja kõik tahavad nendega asju teha , nii et nemad siis olla need Youtuberid ära kuidagi siis meelitanud endale tööd tegema , et seal see oli täitsa tore . ja mõte on siis suurima julgus see , et ohvril on hääl ja ohver saab rääkida , ehk siis kui sul midagi on juhtunud , siis tule räägi sellest  see ei ole ainult see , et kui õpilast kiusatakse , ka õpetajat kiusatakse , et see on niisugune noh , paljud noored saadavad õpetajale niisuguseid sõnumeid , mida nad ei peaks saatma ja paljud on neist mõned pildi teinud või on neid mingisuguse e-kooli hinne meeldinud ja siis nad on kogu teie e-kooli seal screenshot'i teinud ja internetti postitanud . et noh , et ka sellistes asjades õpetajad peaksid hakkama rääkima  kuidas mul on tunne , et ega õpetajad ei suuda alati selliseid asju juba kiusamisena defineerida , et mõtlevad , et noh , et kust see piir nagu läheb , et millal ma nagu reageerima peaksin . no kui on ikkagi suhted on sassis ja on ebameeldiv , ma saan aru , et laps , hinne on lapse oma , aga kui teie nimi on ka sealjuures , siis see ei ole ju , teile ei tee ka ju au see , et siis tuleks ikkagi reageerida . ja noh , halb on see , et kui õpetaja ei reageeri ahistamisele näiteks , et minu teada praegu vist on üks case minemas kohtusse , et lapsed ei saanud aru ja õpetaja läks enda õiguse kaitseks kohtusse . nii et ma loodan , et see kohtulahend on selline , mis kasvatab meie noorsugu veel korralikumalt käituma selle koha pealt , et õpetaja on ikkagi , teeb oma tööd , tema ei ole ju seal vabatahtlikult selles situatsioonis nagu selles mõttes tööd tegemas , vahet ei ole , kas on ühes või teises koolis , aga ikkagi ta tahab oma tööd teha ja teda ei peaks selle eest ju siis
internetis taga laimama ja kõik muud asju no tegema. mina ka suure Youtuberina ikkagi pidevalt, kui keegi mulle jälle mingi kommentaariga esile tuleb, siis mina olen see Sherlock, kes siis selle õpilas üles otsib Eestima peal ja temaga siis vestleb, et, no, et siin ma tunnen ka tegelikult, et mõnes mõttes sellist õpetaja vastutus, pedagoogi vastutus, et äkki siis maailmas midagi muutub paremaks. Aga jah, reageerimine on oluline. Ja, aha, ja siis on meil siis see uus mäng, mida me täna siis ka välja loosime, on siis küberjuhtumite peale. Me oleme tegelikult teinud Tallinna ülikoolis, tegime 2014 ühe mängu, kus olid siis terminid ingliskeeles, et saaks nagu ühtemoodi asjadest aru, aga nüüd see juhtumite mäng on nii eesti kui inglise keeles ja me otsime siis naljakaid küberjuhtumeid siis, et nagu ühel pool kaardil on nagu üks lause ja selle alusel pead sa selle päris juhtumi nagu ära arvama. Et sa võid nagu küsida mängujuhilt selle ei jah küsimusi ja me lõpus mängime ka natuke seda mängu ühe juhtumiga. Ma andsin ära oma mängu, nii et praegu ta internetis, aga kes võidab siis selle mängu siin loosi teel, siis tema saab päriselt. Mul on kõik laua all suurtes kastides. Aga mäng on internetis ka, et kõud see suur game on olemas. Ja kes tahab häkkemise üritusi ja muid materjale, vaat siis seal on üks Facebooki kogukond. Et seal on siis kõik häkkerid Eestis kokku aetud, kes siis omavahel jagavad kogukondasid või informatsiooni, mida siis, kus siis on häkkeri mänge mängida. No. Kui sa kirjutad tõu.eu.ee ja siis kalkriib see skame. Tõu.eu.ee CS-kame, Cyber Security Games. Ma kopeerin seda. Ja, et meil on jah, see web on Googlis, aga otse link on siis sinna. Aha, okay, väga hea. Et siis saate uurida. Et meil see mängu küsimus, mis meil on sarnane selle, mis kaardid on, aga ma mõtlesin uue küsimus teile välja, nii et lähme alla. Nii, praktiliselt kiired ülesanded. Nüüd me siis õhtul paar päeva tagasi toppisime kõik maailmast, mis meile tundus, et on äge. Panime siis kirja teile, et mida meie teeksime, kui meie teeksime enda koolis mingit asja. Ma arvan, et sa valid endale ühe välja ka pärast. Jaa, tegelikult te võiksite nagu mõttes võtta, et me pärast küsime, et mis see teie meelest on, et mis teile nagu jäi kõrvu, et, no, et ma tahaksin seda teha, kas siis kooliga või oma klassiga, nii et, no, et jätke nagu parim endale meelde ka. Et üks asi on selline, mida me teeme sellise interneti turvalisuse teemal, aga minu mõnest 1. aprill on see päev ka, kui sina oled täitsa päris hulluks läinud oma koolis. Oo jaa, mul on oma aprilli nalja, et ma võiks neist kogumiku avaldada. Ma olen lasknud igasugust asju teha, iire juhtmeid mõõta ja kõiksugu desktopte koristada. Aga tegelikult ma üks idee, mis tuli ja mida Birgiga arutasime, on ka see, et miks mitte ka teha selle interneti turvalisuse päeva raames üks selline küsitlus, mis paneb nagu ise mõtlema. Et teete oma koolis, panete ka seal niimoodi, et näiteks klasside kaupa ja õpetajate kaupa, te saate nagu päris huvitava pildi ja pärast siis saate seda avaldada, et, no, et mis siis nagu pärast juhtus või et, no, et kuidas need tulemused tuli. Ega neid küsimusi ei pea noh, nii palju olema, juba see, et nagu panna inimene mõne asja peale mõtlema, mis ta oluline. Ja kui suured seda teha, võibolla ka lapsevanemaid kaasata, nemad on ka üks väga huvitav grupp, nii et see on midagi sellist, millega annab pärast veel edasi minna. Meil siin küber viimasele konverentsil, meil oli üks whitehackerite konverents ja siis nemad soovitasid, et võib ka ühe küsimuse kuus saata, sest et siis vähemalt selle peale mõeldakse rohkem, kui te muidu üldse selle teeman üle rääkima. Et siin on 10 kuu jaoks, et siis oleme üks küsimus. Nii, aga ma küsime sinu käest, kas sina oled muutnud oma SIM-kaardi parooli ära? Jaa. Mina ei ole. Ma tean, et ma olen uus telefon ja ma olen selle jätta muutnud. Mul on kõik muud asjad muutnud, peale siis SIM-kaarti pole ära muutnud. Täiesti jõudnud. Nii, kas sa kasutad ekraanilukku? Aga miks on PIN-kood turvaline, kui see näpumuster? Näpumuster jääb näha. No vaat vastu valgust, eks ole. Ainult PIN-kood sobib. No biomeetriliselt. Mina ei sobi, sest miks? Et on juba juhtumid, kes kaks hiinlast, kes ei olnud ühesuguse näoga, said samas seadmest. Surmeel. Saab sama asi. Võtan nätsu peale, võtan vaha peale, võtan kasvõi kosvärviga suu selle. Teen su näpust pildi, teen näpust pildist olevast asjast teen Photoshopiga teise vaate, saan seadus sisse. Meie häkkerid on selle ära teinud, peeti omad. Oo,
nii mina et mõtlesin just , et PIN koodi puhul on paraku see , kui mina niimoodi vana inimesena hakkan seda toksima , siis ükskõik , kes mu kõrval on , näeb selle nagu automaatselt ära . et noh , et muud asjad on hullemad . nii , telefoni uuendamine , loodame , et läheb ise , viirusetõrje rakendus , eeldame , et on , väldin ebaturvalisi wifi võrke . no vaata , kui sul on ikka , oled seal kuskil lennujaamas juba mitu tundi olnud ja siis see Türgi Airlines mingisuguse imeliku nimega pakub seda tasuta wifi't , no ei saa pead ära käima , onju . 10 minutit said tunni asemel , aga aga siis sa loodad , et need kõik need viirusetõrjed töötavad sinu kasuks . jaa , aga küsimus ei ole viirusetõrjes , vaid selles , et sinu paroolid ja andmed on juba terve maailma käes . ja selle ajal , kui sina oma 4 tundi sõidad , siis on tehtud sinuga kõik ära , nii et parem ära kasutada . kasutage mobiilset netti , on lihtsam . nii , äpi turvalisus , maine , kõige olulisem asi on tõesti välja lülitada see , sisse lülitada see , et find your phone , et kui sa sead märakaater , sa saad selle lukku panna , et ta muutub telliskiviks . see on nagu miinimum , mida täna palun kõikidel siis ära teha . natuke aja pärast , siis vaadake , kuidas juhendid ja kõik need asjad . aga miks salasõnas peab olema rohkem kui 15 sümbolit ? minul ei ole nii palju . sul ei ole nii palju , mõned keskkonnataustad ei luba nii palju panna . et probleem on selles , et kui te arvutis näiteks olete pannud lühema parooli , siis ütleme , et parool kirjutatakse niisuguse salakoodina , hash on selle nimi , ja kui ta on lühem kui 15 , ta on tavalises tekstis , nii et igaüks võib seda saada , kui sa oskad õigesse kohta selle hash'i teha , siis Google'isse panna ja siis see konverdib ja siis ta saab ta ise kätte . kui on 16 tähemärki , siis see viimane osa tehakse nüüd ja ta ei saa seda kätte . nii et pange endale pikad paroolid , pange rebane , 1111 on palju parem parool kui mida iganes . kordate oma parooli , jah ? sina ei tea ta mitu korda , onju . nii , ja multiautentimine , ehk siis kui kuhugi sisse logid , siis palun ikka mitmega . nii . siis on selline ülesanne nagu otsing internetis . jah , et nüüd selle uue seaduse järgi , mis tuleb 25 Eestis ka kasutusele Euroopa Liidus . no ma ei tea , kas te enam siis otsingut tohite teha , sest see oleks sellise andmebaasi loomine ja see oleks nagu ebasobiv , aga sinnamaani , ehk siis praegu võite teha , et otsige siis välja , tehke enda kohta , tehke lastel paluge siis oma vanemate kohta ja siis vihavaenlane , no Anto Verde ütles , et koolijuhi kohta et siis tehke selline üheksa ruudustik ja uurige siis , millises kogukonnas , mis info välja tuleb ja kas ta on õppusega rahul ja mida tuleks muuta ja no ütleme , et lapsed on ennast guugeldanud , täiskasvanud üldiselt ei ole ennast guugeldanud , kuidas hakkama saada hiljem tulemustega , lastel oli , et kas postitan liiga palju või siis eemaldan kõik , noh , täiskasvanud panid ka kõik kinni . no tegelikult on väga tore , kui me ikkagi loeme internetis häid tegusi teinud või mõne asja võitnud , nii et ei ole üldse hullu . jah , et pigem vaadake nagu pigem seda . kusjuures väiksematega võib , nemad võib-olla ei jaksa nii palju lugeda , aga tegelikult pildiotsing on üsna tore  et juba sealt ma saan , et kuidas siis satub , et ma oma nimega otsin ja sinul tuleb mingi orava pilt sealt hoopis välja ja mingid muud asjad , et nagu selgitada , kuidas need asjad tekivad , et algklassid , ma arvan , saavad sellega ka hakkama . jah , need , kes teevad väga väikestele , siis tehke need otsingud palun laste nimega enne läbi , et seal mõni erootikastaar välja tuleks , eks ole , et võib-olla ei ole ka kõige sobilikum , eks ole , koolis seda vaadata . aga mis sa ütled sellist , et kui tuleb , et noh , mina jälle ütleks , et noh , et ma nagu ei noh , ei paneks seda metsa kinni , et samas , et kui nad ju kodus lähevad , samamoodi võib juhtuda , et nad , et siis saab ju selle teema jälle üles võtta , et missugused on sobivad keskkonnad . elu on elu , aga kui õpilane läheb pärast , näitab kõigile ja teistele ja kedagi hakatakse selle pärast narrima või lapsevanem nõuab teid pärast aru , siis ma nagu ei viitsiks tegeleda selle probleemiga täna , ütleme nii . aga kui te teate näiteks , et teie kohta ei ole mingit jama seal netis , siis te võite ju ennast näidata , see , et kui laps seda otsib omaette , noh siis on , aga siis lohutage kindlasti neid lapsi , kes midagi jama seal leiavad . tegelikult kummaline , aga õpilastele meeldivad igasugused faktid . et üks variant ongi , et otsida , et lasta õpilastel endal otsida sellist , no näiteks rühmas 3 üllatavat fakti küberturvalisuse kohta , mingite arvude kohta , kuidas see on kasvav majandus ja nii edasi  ja hiljem siis saab need kuhugi kokku koguda , noh , kasvõi paberile kirjutada või Padletisse ja arutleda , et mida nad siis leidsid ja kas see on nende jaoks üldse üllatav . ma soovitan edasi jõudnutele siis otsida 3 fakti küll , aga üks neist on vale ja 2 on õige , et siis hakata arvama , et mis on õige , miks on vale ja miks me nii arvame , et siis me õpetame ka kriitilist mõtlemist . ühendame asjad ära .
nii , siis sotsiaalmeedia konto seadet . Kui meil õpilased , kes ütlevad sotsiaalmeedias , et nad on alaealised , on Facebooki või teised kogunud , teinud niisuguse toreda võimaluse , et nii kui saad olla 18 , on sinu konto automaatselt privaatne . siis õpilased , kes on valetanud oma vanusega , pannud üks 99 , mis meil vahepeal siin trend oli , siis , siis on automaatselt avalik kõigile . ja kui see muutus toimus paar aastat tagasi , siis selgus , et kõik õpetajad olid avalikud oma mulaga seal ja siis lapsed olid privaatsed . ja siis õpetaja , kes on avalik , tuleb õpilastele seletama , et sa pead ennast privaatsemana kuidagi tegema , et see kõik väga hästi . aga jah , et siis sellel veebilehel , mis te sealt saate , on siis enamlevinud Eestis kasutatavate keskkonda eestikeelsed kirjeldused , kuidas siis oma konto privaatsust ja seadeid muuta . et vahel lihtsalt lapsed ei oska seda teha , nii et võiksite need ise siis üle vaadata ja neile näidata . kas te ise olete , kas teie seadmed on privaatsed , võite chati kirjutada ? teate , mida näitate ? üldiselt need , kes on hästi palju internetis tegutsevad avalike inimestena , siis sa juhid väga tugevalt seda , mida sa postitad . et näiteks mina ei saa endal luksus omada selle kohta , et ma emotsioneeriks näiteks liiga palju internetis . kui ma seda teen , siis ikka tõesti maailma lõpp lahti olema , sest et noh , kõik sponsorid loevad ja kõik toetajad loevad , ei ole nagu võimalik . et sul on vist ka seda sama , et üks on see , mis sa päriselt oled ja teine on sinu see internet . nii kurb see , kui see ei ole . aga selle vastu aitab see , et kui sul on kaks kontot  näiteks veebikonstaablitel on avalik profiil ja siis see , mis on tal sõpradele . ja ühes on ta nii , nagu ta päriselt on ja teises on ta siis avaliku elu tegelane , nii et noh , võib ka niimoodi teha . kui õpetaja võtab endale õpilased sõbraks ja ta tahab võtta oma klaasi veini ja kõiki muid asju teha , siis võib-olla oleks see mõistlik . kas seda klaasi veini tasub kipistada üles ? no ikka tuleb juhtumeid , kui tuleb linnapresidendi vastuvõtul . Võib-olla mõnel teie hulgaski sellel aastal . nii , siis kõik jääb alles , et tegelikult mina olen suutnud õpilasi sellega üllatada , et noh , et ma ei tea , kui palju te olete sellel lehel käinud , et webarchive.org , mina olen näiteks mingeid vanu kooli kodulehekülgi , kui ma tean , et seal oli mingisugune lahe asi ja ma olen selle kaudu selle kätte saanud , siis tegelikult noh , sealt on võimalik vaadata ja noh , nagu üllatav on , et paned kooli kodulehe praegu sisse , saad ühed andmed ja paned sinna , siis sa saad nagu mingil ajal , kus seda on indekseeritud , saad need asjad kätte . see on vist päris lahe ülesanne . tahad tõbutseda , siis vaata ikka neid kõige popimaid ja ägedamaid veebilehti , mis täna on , noh , erinevad tootjad ja kõik sellised , mine vaata , kuidas nad siis oma alguse said . aga kas sa tead kunagi , et kui kunagi internet tuli Eestis , siis kõik need veebilehed , mis Eestis loodi , printiti ka välja . vaata , interneti alguses oli siis niimoodi , et need 200 või 1000 lehekülge , mis siis Eestis esimesed leheküljed , printiti välja , esimene raamat anti välja ja teise raamatu puhul saati juba aru , et internet kasvab nii kiiresti , et ei ole põhjust enam välja printida . kas see raamat on kuskil ? no vot , ma tahaks ka raamatut saada , aga ma olen kuulnud neid lugusid jah , et äkki see on ka mingi linnalegend . ei , see oli päriselt . ma arvan , et see päris palju välja prinditud internet jõulukingiks , ma tahaks seda . no vot , Ingrid , kuulake jah , praegu on veebruar , pool aasta aega on aega Ingridile jõulukinki , et seda välja prinditud internet . no e-pilte on ka palju , sa panid nüüd siia mõned lingid , et minule kõige rohkem on see learning apps meeldinud ja mulle meeldib sellepärast , et seda saab mobiilis avada ja mina olen suutnud oma õpilased sinna siis , et nemad teste teevad , aga noh , teste loovad lausa selles mõttes . aga nüüd ongi see , et seal on need testid ka avalikud , nii et te peate korra ikkagi üle vaatama , mida te lastele ette annate . et mina näiteks , kui ma asendasin kellegi tundi , ma võtsin 20 testi , mis mulle sobisid , printisin QR koodid välja , panin laua poole , ütlesin lastele , teie tund on siin , mind ei tasu rohkem segada . et siis nad tegelesid nende testidega ja mina sain siis oma asju tegema , sest ma pidin asendama kedagi ja mul ei olnud just aega asendada sel hetkel . nii et halb õpetaja , aga lastel oli väga tore , nad õppisid väga palju  sa mulle enne rääkisid QR koodide kohta , et kui nad on ükskõik kus , siis tuleks nendega üsna ettevaatlik olla . nojah , eks ta on , et enne kui te üldse ühtegi linki avate , tuleks nad siis kuskilt läbi lasta ja minu meelest oli sul , meil on siuke link ka seal lõpus , Viirus Total minu meelest või mingisugune veebileht on see , kus sa nagu lased läbi , et me jõuame sinna , et näiteks ka faile kontrollida . lasete sealt läbi ja siis alles avate , see on küll õige . digitaalne jalajälg . Aha. Et kolm aadressi , äpp ,
Lime Magic Sauce ehk siis panete oma Twitteri või Facebooki noh logite jälle sisse , annate oma parooli kõigile ära , kohe turvainimesed mina meist me loe- julgen sellepärast , proovin ja ütlesin , et mina julgen , ma pean jälle panema oma kontosse . no eks sa vaheta parooli hiljem ära , aga jubedalt tahaks teada , et kes on sinu selline võrgustik , et sina oled keskelt , kes on kõige suuremad sõbrad ja kes on sinu sõbrad siinpool ja ma siinpool tean ja ju seda . siinpool . no aga oled sa kindel , et sa nii palju tead , minul on 1600 sõpra Facebookis , ma küll tahan teada , kes kellega rohkem läbi käib , äkki saan teada , et minu sõbrad on omavahel leidnud vahepeal . vaata onju , aga jah , et mul ka väga palju üllatusi ei olnud , ma teadsin , et ma olen , rahvusvahelised kogukonnad on erinevad ja mis on siis meie need IT-kogukond ja noh , võib-olla sa leiate , et üks inimene on täitsa üksik , et võib-olla peaks ta tooma oma võrgustikku kuhugi  aga noh , Google annab teile siis võimaluse näha , mida te ise üldse Google'is olete teinud ja , mulle meeldis see Wolfram from Alpha ka , et see tõestas ka siukseid graafikuid . Nii et, soovitan seda asja proovida , võib-olla lapsed saavad võib-olla midagi huvitavat teada . kasvukonto on häkitud . see oli ka meil selle Whitehackerite üritusel nagu arutelul , et kui see uus seadus tuleb , siis selle , see oligi nüüd andmekaitseseadus , et siis selliseid teenuseid enam pakkuda ei saa , sest et seal taga on andmebaasid , kus koht tõesti on siis häkitud ja te saategi kontrollida , et kas võimalikult teie parool võib olla siis lippuma läinud . aga täna te saate veel proovida , et kui te sinna sisestate oma emaili aadressi , siis ta ütleb , et millal on selle emaili aadressiga seotud kontod olnud võib-olla nagu haavatavad , ütleme niimoodi . et kui keegi nüüd leiab , et tal ei ole , siis võib karjuda jee ja kui on , siis oh no või midagi siukest , et , võite meile siis teada anda , et siis nemad lähevad , siis ma saan sulle paroole vahetada kohe . kui tihti paroole peaks vahetama ? oleneb , kus kohas see asi on , et kui sa ikkagi oled loginud sisse kohas , kus on ebaturvaline , siis lähed vahetad kõik paroolid ära . kui sa lähed , noh , eks minul on majas on igasugused ime satelliidid ja kõik asjad , noh , ma ei pea neid kogu aeg vahetama , sest et ma elan Tallinna seisukohast , et palju inimesi ei ole . et see kõik oleneb , millisest paroolist me räägime . aga , jah , et oluline on see , et ei vahetaks paroole enne puhkusele minekut . ja tihti , mida koolid teevad , lasevad teie parooli maikuus ära vahetada või ja jõuluaeg , no muht ära jah , et siis olete IT-inimesel , olete siuke nuhtlus , kes tuleb alati küsima , et võib juba ära olla . see on nii tavaline , meie alati koolis alustame septembrit unustamise , kuna see ongi , kõik on kõik unustanud , me ei ole üldse kurjad , terve septembri , oktoobrist alates oleme juba jälle kurjad natuke . mina jätsin Telia aadressi , meil on Telia pakub teenust , ma jätsin enda aadressi , kirjuta sinna oma mure . jah , nüüd on mul lisateenus peal , nüüd on mul üks poiss , kes aitab . ja , väga tore poiss on  tegelikult saab ju teha ka selliseid asju , et ma panen õpilased tegutsema , et kui see homme see päev on , siis lasete tervel koolil teha mingeid plakateid ja koomikseid ja luuletusi ja minu pärast haikusid ja ükskõik missuguseid ülesandeid ja panna neid siis tervesse kooli laiali niimoodi , et noh , et need igal pool on kasvõi mingisugused tsitaadid või mõtted või et mis panevad natuke võib-olla selle asja peale mõtlema , et noh , see oli nagu jõuludeks kaunistatakse ära , eks ole , lihavõteteks , praegu ongi tühi aeg enne seda valentinipäev , eks ole , siis ongi põhjust lumehelded maha võtta ja midagi muud panna . et siis sa saad küsida uuringus järgmine kord , et kas sa tundsid , milline spämm välja näeb . spämmite kooli või kodu , kui teil on lapsed , panete kodus igale poole , läheb tualetti juba , teeb kapi ukse lahti , juba jälle järgmine ring või asi . kasutuse , WC wifi kasutuse reeglid . jah , just . nii , keda usun ja keda mitte ? leidsin siis toreda aadressi siis Propastop ja , tegelikult väga suur teema on siis , et libauudised on roninud siis meie tavalistesse uudisteportaalidesse ja tihti neid usutakse . näiteks meil informaatika õpetajate kanalil iga kuskil 2-3 tuu tagant visatakse üles üks pilt , kus näidatakse , et lilled , mis kasvavad wifipurgi kõrval ja lilled , mis ei kasva wifipurgi kõrval . ehk siis üks lill on siis ära värbunud , kuna seal wifipurk oli kõrval ja , teine siis õitseb ilusti . noh , tegelikult see ei ole nagu kuidagi ei vasta tõele , see uuring , aga iga paari kuu tagant käib see pilt läbi , et ohoo , wifi on kahjunik tervisele . no tegelikult see mobiiltelefon , mis teil rohkem südame lähedal on ja kuskil kaelas igal pool , vot see on nagu tegelikult ohtlikum , et see wifi , jah , see ärge endal kuskil kandke seda nii palju  et , jah , vot siuke lugu , et
see wifi ei ole nagu nii ohtlik kui kõik need muud asjad. Et Eestis ei tohigi müüa ju asju, mis on ohtlikud, ma olen aru saanud, tegelikult on ju testitud. Ja need on 1000 korda, peab võimsam olema asi, et siis on ohtlik. Aga me kasutasime siis kahte sellist lugu, et Justin Bieber esineb siis Haapsalus homme. Buss on hommikul olemas, kas tulete? No nii. Mina lähen konverentsile, mina ei saa. Mina ei saa. No ja mis sa arvad, palju seal siis passib hommikul? Piiratud arv ja tuleb siis registreerida, eks ole. Ja kindlasti ei tohi edasi jagada, mis tähendab, et laste puhul jagatakse igale poole. Nii, poisid ütlesid selle peale, et nemad Justin Bieber kontserdile lihtsalt jää. Kõige, et tüdrukud on bussis, ma saan aru. Nii, aga veel suurem asi. Valitsus on eksinud. Tegelikult, kui sa siin aadressil nüüd kirja paned ennast, siis tegelikult saad oma mikro tagasi. Hakkab juba mõjuma, jah. Muidugi, alati kui on minu mõttes selline sama himu või hirm, need alati käivitavad, need on nagu kaks asja. Meie viskasime Tallinna ülikoolis ükskord maha ühel porisel päeval 200 pabeririba, kus oli siis kirjas, nagu, et on ära kadunud mingisugused pangapaberid. Ja kui sa lähed sinna aadressile ja kirjutad oma andmed sinna sisse, siis sa saad, ma ei tea, mingit asja sai. No 2% ikkagi suutis logida. Porisel päeval, kuskil suvalises kohas maha visatud asjad. Ikka on inimesed, kes lähevad logima. Ikka on inimesed, kes panevad oma parooli reitsid asjad. Jah, kurb lugu. Nii, näha lõpul. Aha, nii, QR-kood või fail. Ja kui teil on hirmus kiht vaja avada asju, siis ma saan aru, et osad on nagu välja mõtled sellise lahenduse. Et ma kodus ei proovi, aga tööros meil on kindlasti nii turvalised süsteemid, et ma koolis lähen avan selle lingi, mida ei tohi. Kiite juht ei taha sellest mitte midagi kuulda. Palun avage see sama link virustotali aadressil või fail, laadige sinna üles, vaadake, mida ta ütleb teile. Ja siis, kui ta ütleb, et on turvaline, no, siis avage. Et palun. Tehke niimoodi, leidake ka lastele, see võiks olla avalik teadmine. Nii, edasi. Aha, tõde või tegu. Mina olen siis tööl ka Tallinna Tehnikulikoolis ja meil on siuke tore kursus, kus me arendame erinevaid mänge. Et see üks mäng, mida on välja loosin, siis see on seal tehtud. Aga meil tegid ka tudengid, tegid tude- ja teomängu. Aga seda võiks saab proovida ja avada, vaadata korra, mis seal siis on. Nii. Noh, paned näiteks on. Kui sa võtad tõde või tegu, ma tõest õnnaks olla. Aha, kas sa kahetsed midagi, mis sinu kohta internetis leida võiks? Mida? Ma olin koledalt kõrgus topid üles. Okei, nii tegu. Nii, ma pean nüüd tegema. Võtsi üles koht, kus sa saad vaadata Facebook-priatsus sätted ja näita seda teistele ka. Nii, sa ei ole veel sisse loginud. Ma lugisin välja noodud. Nii, anname selles kellegile ülesandeks. Et võt sellised ülesanded on seal kirjas, seal tuleb vahepeal emale helistada ja mingid uudist lugeda ja uudist jagada ja tuleb siis enda kohta piinlik asju rääkida, mida siis internetis teete ühte või teist. Sellest ka, see on inglise keeles ja eesti keeles. Et võid ka paperil sellist asja mängida, aga jah, laste, kui lapsed ise kirjutavad paperil mingid mõttes, nad teevad väga väga palju seda asju, et ma soovitan ikka mängida sellikile õpetajat loodud mängida. Vot nii, aga nüüd me hakkame kõikidega mängu mängima. Et palun kõik siis avada see nuppele.ee veebiturva. Nii, väga hea. Ja see on nüüd kõige uuem mäng veebiturvalisuses. Nii, võtame veebiturva. Saada teistel link võtta. Saavad seda saada. Nii, kontrol T. Nii. Proovige. Ja. Me natuke ootame. Ja näiteks on esimese taseme, nüüd ära teinud, see hästi kiiresti käib see mäng. Siis antke meile kohe teada, kuidas tunne oli. Nii, teeme meie ka konto endale. Paneme siukse konto, mida kõik siis. Nii, mis me paneme? Koer. Nii ei tohi tegelikult teha, aga okei. Teeme paneme sellise konto, info, et politse.ee. Ei taha teha, ei. Paneme ikka koer, et kass. Et kass.ee. No vaene kass.ee domeeni omanik. Nii, mis me paneme siis? Nii. Vaata teie, ma mängu proovin või? Ma ei kuule ühtegi reaktsiooni. Nüüd palutan registreeri alustada. Jaa. No näed, lühike mäng oligi. Et seda võiks õpilastele siis saata mängima või siis oma kolleegid saata mängida. Ja siis nad usaldavad teid loomulikult ja pärast seda siis nad saavad aru, et tegelikult ka ei võiks usaldada mitte kedagi. Enda sisetunnet. Kuidas teil oli, kas te mängisite?
vaikus , vaikus , ma arvan , nüüd nad lahkuvad jooksujalu . vot me räägime , istume siin kaks usaldusväärset aasta , Aima ütleb ai , ai , ai , ai , ai , jah . muide , mina eelmisel aastal tegime koolis täpselt sellise tüki , tegimegi ära , tegime ka ühe libaankeedi ja , ja nad väiksed . päri jah , päri jah . räägi sellest . et siis saatsime kirja , kirjavigadega minu meililt , aga ma olin selle edasi saatnud , kus oli siis vaja kiirelt , kiirelt täita andmed kooli kodulehel . kooli kodulehe olime tõstnud hoopis mingisse teise kohta , see nägi natuke teistmoodi välja , aga peaaegu sama ja seal oli üks link , lihtsalt Google Formi link , kus oli vaja täita . me ei küsinud küll mingisuguseid paroole ja suuri asju , aga nime ja klassi ja kõik selle saime kätte ja see oli päris põnev näha , mis nagu hakkas juhtuma . et 20% õpilastest , 20% õpetajatest täitsid selle ja teised hakkasid mind hoiatama . Ingrid , sinul , sul on tulnud mingisugused kahtlased kirjad ja nii edasi . ja hiljem ma tegin sellest veel videojuhendi , et mis on praegu ka Youtube'is üleval ja saatsin siis kõigile selle selgitama , et mis oleks pidanud neid panema nagu mõtlema , et noh , et mitte reageerida . et tegelikult , mis täna koolides ongi puudu , on see , et kui ma saan sellise kirja , mis ma siis teen . no üks saadab siis sul IT-juhile edasi , no vaene IT-juht saab siis selle lingi lahti klikata , kui ta on nüüd ette vaatamata , et noh , see ei ole ka ideaalne . aga jah , et osad asutused on niisuguse phishing'u selliseid harjutusi teinud , et saadavadki , et neid õigituskirju ja noh , 70% ma saan aru , et spämm üldse üle ja siis ja kuskil 20% tõesti kollektiivis klikiti selle lahti . no ja siis on mingi paar inimest , kes hakkavad siis hoiatama seda IT-juhti , et kuule , mingi jama liikvel ringi on , nii et noh , see on üldiselt sihuke stabiilne protsent selle koha peal . aga sul oli see selles mõttes põnev ankeet , et sa pakkusid inimestele välja lahendust , et kui sa täidad oma andmed siia ära , siis sa saad sellesama kontoga igale poole maailmas sisse logida . et see oli sihuke hea komm , et . ja akupanga , esimesed viis kiiremat saavad akupanga . et see alati ma ütlen , et sama imu ja see , aga isegi näiteks sellel aastal me kaalume ideed , me ei ole lõpuni veel välja mõelnud oma IT-osakonnaga , mis me teeme . et üks idee oleks see , et me joonistame oma IT-juhile vuntsid lihtsalt pähe ja sarved ja paneme selle kooli kodulehele või kuhugi üles ja meid nagu huvitab , et kui paljud kirjutavad , et midagi on valesti läinud . et noh , et just nii nagu Birgi ütles , et inimesed ei reageeri , et nad on ükskõiksed , et noh , et mind nagu kõige rohkem just noh , huvitabki see pool , et kuidas panna nagu inimesed , kui sa näed midagi , siis ütle , kui sa näed , et su kolleegi kontoga midagi toimub , siis ütle talle kohe , eks ole , ära mõtle , et ah , las olla , küllap keegi teine . aga kui te ise loosite midagi välja sellist , siis loosige näiteks pilt iPadist , et picture of iPad . siis te saate selle pildi . ei pea iPadi andma . nii , siis häkkerimänge , nagu ma ütlesin , on seal veebilehel olemas , selles Facebooki kogukonnas ja tegelikult praegu on siis käimas ka registreerumine kübernaaski võistlusele . eelmine aasta kandis võistlus nime Küberolümpia , nüüd me muutsime natuke brändi nime ja otsime siis üle Eesti taga kõige kõvemaid küberhäkkereid , ehk siis kes tahaksid küberkaitset ennast proovile panna . meil on juba 150 osalejat vanuses 14-30 ja ei pea üldse kartma nüüd noorematel , sest et meil on erinevad vanuseklassid ja igast vanuseklassist siis saab tegelikult võistluse edasi . peavinnaks on meil selline küberlaager , milles siis valitakse veel paremad välja , kes siis lähevad Eestit esindama rahvusvahelises võistluses , European Cyber Security Challenge ja võib-olla saadame mingi osa ka eelvoorule Ameerika võistlusele , ehk siis see on online võistlus , et Cyber Patriot . Sihuke põnev asi on tulemas , nii et kui kellelgi veel on mõni tuttav või laps või noh , kuni 30-aastaseni poeg või ma ei kujuta tütar või mida iganes , saatke nad sinna võistlusele , las proovivad ära , 270 kohta ja veel 5 päeva kuskil saab regada . paras tegevus on see . nii , Diana ise kuulab ka meid , on siis tulemas väga äge raamat suunatud lapsevanematele ja hooandjas on siis see projekt üleval , siis on võimalik siis kõigil toetada seda projekti . et mina olen raamatu sisu näinud , väga põnev oli , väga hästi oli kirjutatud , et kohe selline südamest südamesse , et ei olnud sellist asja , et oo , meil teaduses sellised tulemused , nagu mina siin räägin , onju , vaid räägib lapsevanema , mina arvan , et asjad on nii ja minul on sellised kogemused ja inimene on ise IT-valdkonnas töötanud , nii et minu meelest nagu väga äge asi . et kes tunneb , saab ise toetada , saate oma vanematele välja saata , et äkki nemad leiavad võimaluse toetada , nii et väga äge asi on tulemas .
mina hoian pöialt selle projekti. Nii, et Jana sobis. Nii, juhtumi arutelu, nüüd me jõuame selle kaardimänguni. Ja siis, kes ära arvab, mis siis juhtus, ehk siis kiire trükkija, siis see saab selle kaardimängu pakki endale. Et siis kuidagi mõtleme välja, kus see, kes see oli ka, selle kõik andmed küsime avalikult loomulikult pärast. Kus saab ta kaardimängu? Naine läks kinno ja kaotas 8700 eurot. Mis juhtus? Palju meil seda inimesed on? 20 inimest. Üks on ära näinud. Nii, üks läks ära. Ai. Nii. Aga näed. Nobedad näpud. Mis siis juhtus? Mõni on võibolla nutiseadmest, siis ei lähe nii kiiresti. Lapsed mulle täna õpetasid töid, et saab kuidagi pool vihtu olema. Aha, Diana kirjutab, et märtsi lõpuks raamat ilmub. Varastati pangakaart. Ei varastatud pangakaart. Pakkuge veel. Pakkuge veel, jah. Mis veel võib juhtuda? No oli jah palju. No see juhtus ka seal Ameerika maal. See päris elus juhtub. Kuidas võib veel kaotada raha? Ei, see on küberturvalise juhtus. Ei annud vabatahtlikult seda raha ära. Ei olnud trahv, nii palju trahve ei saa. Seotud küberturvalisega. Jaa, no inimene läks tegema ühte asja. Kinno, mida saab teha ainult kinos? Jaa, aga see ei ole nagu selles mõttes, noh, võtame niimoodi, et inimesel oli kiire, ta pidi mingid muid asju tegema ja samal ajal juhtus midagi. Ja selle tõttu siis kaotad inimene raha. Kino on ju selline asi, kus sa lülitad ju ennast välja kõikidest asjadest. Ei läinud raha võtladama. Sa lülitad nagu kõikidest tegevustest välja, mis enne kino juhtus. Ja siis... mis võib juhtuda? No mina kogu aeg näiteks muretsen sama asja juhtumise pärast oma koolis. Et seal ka liigub raha teatud inimeste käes. Nad maksavad midagi. Ei vaatas küll. Kinopiletiga ei ole seotud. Et no vihe oli siis see, et seda võib juhtuda ka mõnes teises situatsioonis, ei olnud telefoniga probleem, kus siis no, saadetakse sulle midagi ja sa pead tegutsema hästi kiiresti, mis sulle saadetakse. Tarve? Sina ei tahan mängima seda mängu. No, nii. No, aitsid vihjari. No, kes esimene trükib? No, kes esimene trükib? No, ma küsin edasi. Küsin edasi. Jaa, no. Ma jään nüüd suukinni. Ma mõtlesin, et sa ma olen vastus. Ei olnud pärsid. Näin saad su vihjist aru isegi. Ingrid ütles teile peaaegu ära. Mis Ingrid ütles? Koer. Maksis arve rohkemat nullidega. Ei maksnud arvet rohkemat nullidega, vaid tegemist on küberkuriteo liigiga. Bitcoin. Ei olnud bitcoinides. Mõtlevad üle praegu. No mõtlevad üle. Ei maksnud võõrast arvet. No selles mõttes, noh, ta ei ole näid. Arve on ikka temale, jah. Selle arvega siis täpselt ikkagi oli. Mina kogu aeg nagu muretsen sellepärast, et meie koolis keegi ka võib selle sama asja otsa kohe sattuda. Asja on palju lihtsam. Järge võtke jälge üle. Ei jätnud maksa. Ei, raha kaotati just sellepärast, et maksti. Aga mida maksti? Võõra arve. Oh, nüüd läks nüüd kiireks. Libaarve, tubli.
ühesõnaga jah , et firmas siis sekretär läks siis kinno ja Diana siis , ma saan aru , võttis jah , Diana , Diana , ma saadame sulle selle kaardipaki . me tunneme üldse tuttavad , et ma toimetame selle sinu kätte . Et naine siis enne kino minekut tuli talle üks urgent mail , kus siis oli vaja kindlasti see arve ära maksta  tal oli kiire , seda pidi kinno minema , ta vaatas , et ah , umbes enam-vähem on õige , saatis bossile edasi , boss maksis arve ära . ja siis , kui ta 2 tunni pärast vaatas , mis arvet boss maksis , siis oli juba hilja , et see raha oli üle kantud . selline lugu . aga seal kaardipakis on veel selliseid toredaid lugusid veel , nii et tore , tore , tore , tore siis mänguke . no internetis saate mängida seda niisama juba , et go.ttu.ee /cskame ja saate juba praegu seda mängu nautida  nii , kes meil nutitunni selliseid homme selle üritusele tulevad , nutitunni esindaja , nendele on kaasamäng ja siis mingi kuskil ma jagasin veel seda , vahel me segame , meil siin väga palju pole , aga mingi vahepeal jagame . nii , vaatame edasi . loosimine on siis ära , saime kätte , väga lahe . nii , mis meil veel on ? nii , aga nüüd on läbi . jaa , me oleme läbi , aga nüüd teil oli ka ülesanne . Teil oli ülesanne siis valida välja , et mida teie homme siis oma töös kasutate , koolis , võib-olla ka , ma ei tea , oma perekonna peal , kes koolis ei ole , et milline selline praktiline tegevus tundus teile kõige mõistlikum või noh , kõige huvitavam või midagi , millest teie meelest õpilastel kasu oleks . et seda võite te siia kirjutada  ja lisaks sellele on nüüd veel aeg küsimusteks , et kui kellelgi on mõni asi , mis meil jäi rääkimata , siis küsige . no nii , näed , jalajälje uurimine meeldis Astridile , Taimale meilikonto kontrollimine . et tegelikult tõesti , et need asjad on nii lihtsad , et ei pea alati mõtlema , et oo , see on mingi suur pikk tund , eks ole , teinekord saab ka väga lihtsalt . õppemäng oli päris äge , no kuule , tundub , et see läheb homme mängimiseks klassides  see on nagu selline , et saad nagu väike detektiiv , eks ole . nii , uuring , kuidas kaitsed oma nutiseadet , nii daily tee ära ja siis anna teada , kuidas läks . midagi muud , mida ei ole siin meil üldse mainitud . jaa , võib-olla , jaa , andke veel ideid , sest et noh , et tänase veebiseminari see üks idee oligi , et noh , et andke ideid , kuidas tähistada , et noh , et mis on põnev või mida keegi võib-olla on teinud ka eelmisel aastal . nii , Astrid küsib . tänase veebiseminar selline huvitav hetk , et tead , et kõik trükivad ja siis ise mõtled niimoodi , et ahah , sakslastel eesti keeles . Astrid , mis asi see on , me teeme korra õnn selle mingi avada . ma ei julge enam midagi . sinu arvuti . teadmine on võim . jaa , see oli väga hea näitus , mulle väga meeldis . jaa , see oli väga hea näitus  see pani mõtlema mm-hmm. et seal tekkis jah siukseid ägedaid asju , et tulid nutiseadega ruumi ja siis näitas ära , sinu nutiseade on juba erinevates wifides käinud mm-hmm. ja siis ta näitas sulle ära , millistes wifides sa käinud oled , niimoodi ekraanil kõigile suurelt mm-hmm. sest et sinu nutiseade karjub neid samu kanaleid kogu aeg välja mm-hmm. minu seadet ei leidnud no, jaa , aga kõigil teistel võib teha mm-hmm. selles mõttes oli päris äge hulk materjali , politseiametnik erinevatele mm-hmm. ja kooli konstaablitele on nüüd tehtud minu arust nagu sihuke väike koolitus on vahepeal tehtud , et nad ikkagi suudavad juba rääkida , teevad need teksad tasub ära kasutada . nii , aga nüüd tundub , et on vaikus eetris . kõik mm-hmm. nüüd ei valinud välja oma tegevusi , mida homme teha . kas teema tundus teile liiga hirmus , liiga keeruline ? võtke midagi väikest . homme on vaba päev . on või ? homme on teisipäev . äkki midagi tegema . kõik suured sammud algavad väikestest sammudest . no ja mõningaid siukseid nalju saab ikka jah nendele ka sugulastele näidata ja kõiki selliseid asju , nii et täitsa tasub perekonnaga selliseid asju arutada mm . nii -hmm. , aga Saima juba ütles , väga huvitav oli , mis on selline peen märk sellele , et me oleme oma aega kohe ületamas  ja suur tänu kuulamast , et selle tänase ettekande proovime ka üles saada
tänase päeva jooksul, et siis saate vähemalt äkki saata sellega edasi oma õpetajatele veel ja tekib neid ideid, et mida siis täpsemalt teha. Ja nii nagu ma siis ütlesin, et ma loodan, et iga üks sai siit mõne väikese idee või natukene targemaks ja kõik ilusat kõigile ja head õhtut!